Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar mucárikine hozarot ókkol bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí bála así. Toh onorar sámne házir óiyi 4 lombor sobok loiyóre. En óile lahane kisimor sombonde. Lahan haré hoó, lahanor ho kisim, inor sombonde aziya bohós óibo incállah. Te en óile, Bismillahir Rahmanir Rahim. 4 lombor sobok óilde lahan ke bare mein, lahanor sombonde. Ala lahan haré hoó, lahan bamana tarz tabi'i wa lehja ko kehte hain. Ekkán maana asé de, tarz tabi'i, ze tarz loi fora zar, ze uzon loi fora zar, ze leheja loi fora zar, yiánore hoó lahan hoó. En óile lahanor dui kisim, lahane joli, lahane hófi. Lahane joli, lahane hófi. Ala lahane joli haré hoó, lahan hófi haré hoó. Eçé bohós gora zaibo. 1 lombor óilde, lahane joli kehte hain, zaher baher galti ko kehte hain. Lahane joli hoó de zaher baher goltire. Lahane joli hoó de zaher baher golti, jo aam logon ne ehsas kar sakta hai. Ze aam goltire, ze lahane jolire aam manúic ókkole zani fare, mahásus gorí fare. En óile masalan, honó uggwá maincé zalikal kitabure zalikal foijje. Toh moktob foijje de fuaye íba yó, ustad ubar endilla gorí foraiyé, íba zalikal foraiyé. Imam sáb de toh zalikal foijje uite dóri felaiyé. Eki huzure de añárar endilla forail. Zalika foraiyé, eçé kiyá zalika forer, en óile moktobor fuaintú de ehsas gorí faijje. En óile hulasa hotá, zaher baher golti, ze goltire aam maincé ehsas gorí fare. Masalan, endilla, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tará foridde hondilla? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdur hare ha foijji, Rabbil Alaminore ainore hamza foijji. Te en óile aam maincé inore ki gorí fare? Ehsas gorí fare, yiánore hoó de lahane joli. Ere lahane joli ki chand kisme hai? Lahane jolir ho kisim asé? Añí muktasaror boyan gorir. Lahane jolir beggúnor tofsil nelar dóile no kisim nele. Onorar añí fañs kisimor mazé añí muktasar bafe añí onorar hoói dir. 1 lombor, huruf ko badal kar padhna, hurufore bodoli felon. Ek huruf zara arek huruf foron. Mesal, alhamdu ke jaga mein alhamdu padh dena wagaira. Alhamdu ibá ha zagar mazé, ha ye huttu ibá zagar mazé, ha ye hawas alhamdu fori don. Endilla, wa aqimus salata, sót zagar mazé sin foron, wa aqimus salata. Endilla, za zagar mazé zal foron, iza zulzilatil, za zagar mazé zulzilatil, zulzilatil, endilla gorí foron, onorare baittat uggwá mesal di di. Ala hazal kiyas, onora añáttun aró beci zano, te hísafe onora ei hísabta gorí fuaindore foraiban. 2 lombor mazé hurufore hom gorí, huruf ko kam karke padhna, mesal, maun ko, maun wagaira, maun padh dena, fori don. Mani ma ibá alif madda asé ya, ibá zagar mazé alif madda no thaniyore maun, wa yamnaunal maun, maunore maun foron. Endilla aró huruf ókkolor mazé homaiyore foron. Masalan, lam yalid wa lam yulad, yulad, ya wa pec yu, madda asli, yuladore yulad foron. Lam yalid wa lam yuladore wa lam yulad, endilla fori don, hurufore homai foron. Yiáno lahane joli. 3 lombor, huruf ko bada karke padhna, huruf ko bada karke padhna, hurufore baraiyore foron. Mesal, lillahi ko lillahi. Ha ibár baade ya nai. En óile ya fori don. Lillahi rabbil alamin en fori don. Ala hazal kiyas, hurufore barai foron nano lahane joli, en óile inottú añára basi tákiyum. 4 lombor, ebdale horkat. Ebdal hórkot mani hórkotor mazé zobor zagar mazé zer foron, fecor zagar mazé zobor foron, sakinor zagar mazé zobor foron. Iínoré hoó de ebdal hórkot. زبر کی جگہ ضمہ پڑھ دینا۔ Mesal, أنعمت. أنعمت ta uore zobor. Tóile baáz ki أنعمت fori zedde óile, manar mazé fosad aibó, mana báñgi zaibói. Etolla zobor zagar mazé zobor fora foribó, zer zagar mazé zer fora foribó. Enoile zobor zagar mazé fec no foriyum, zobor zagar mazé zer no foriyum. Wagaira. Te enoile añára endilla kiyas gorí foriyum de ki, aró fuaindóre mesal diyóre ekkán saiyóre, aró hókkan mesal diyóre añára fuaindóre aró buzáim incállah. Enoile kúlasa hotá ki faiyó? Ebdal hórkot mani zobor mazé zer foron, zobor mazé fec foron, e zobor zer wagairar mazé bodola sodola goríyore fore de ibáre hoó de ebdal hórkot. 5 lombor, مشدد کی جگہ مخفف پڑھ دینا۔ Mucaddad mani tossi, tossi zagar mazé tossi no foron, mukhaffaf mani sakin óile hoó, tossi no óile hoó. Ele tossi zagar mazé tossi no foron, iya, ya mazé tossi asé. إياك نعبد وإياك نستعين. Iyar mazé iya tossi no foribóre, إياك نعبد وإياك نستعين. Endilla tossi zagar mazé tossi no foron. اور مخفف کو مشدد پڑھ دینا۔ Endilla tossi no de zagar mazé tossi foron. كفوا أحد. كفوا أحد. Iín lot fa za, onorá fuaindóre mockó gorí bade iya fuaindóttu onorá lot faiba. Te enore tossi zagar mazé tossi, tossi no de zagar mazé tossi foron. Iyaka ibá kiyólla? Tossi zagar mazé tossi no foron. Ibá óilde kiyólla tossi no de zagar mazé tossi foron, yián lahán zoli. Enóile onorá buzí faijjó buli acá gorí, fañs kisim. 1 lombor, húrufore bodoliyóre foron. 2 lombor, húrufore homai foron. 3 lombor, húrufore barái foron. 4 lombor, hórkotor mazé zobor zeror mazé bodola sodola gorí foron. 5 lombor óilde tossi zagar mazé tossi no foron, tossi no de zagar mazé tossi foron. E fañs kisim muktasoron lahán zoli. Yar baade lahánor dui kisim hoilam de, lahánor zoli de lahánor hófi, hófir taarif gorá no zane ze. E hófir taarif lamattú gorí de ki, 2 lombor amma lahánor hófi کہتے ہیں، چھوٹا غلطی کو کہتے ہیں۔ Onorá takitor bábe hoiyí ze. Lahánor hófi hoó de cóñço goltire hoó. Lahánor hófi hoó de cóñço goltire. Mesal, bhul barik, gunna, ikhfa wagaira mein galti pad dena. Endilla pur barik, puror zagar mazé pur no gorón, barikor zagar mazé barik no gorón, gunna gorá fore gunna no gorón, ikhfa gorá fore ikhfa no gorón. Masalan, ربك, ra pur gorá fore zobor de, lara fori fori de ki, ربك، ربك en forir. Ene ibá lahánor hófi óibo. Lahánor zoli no óibo. من يقول, ede bagunna óiye. Te añára foridde من يقول, ede gan bagunna no gorí. E endilla dóronor golti, inore hoó de lahánor hófi cóñço golti, iín óilde makruh. Fúnan nan, foran nan makruh. Lahánor hófir hókum óilde fúnan nan, foran nan makruh. Laháne zolir hókum óilde foron nan háram, fúnan nan háram. Te onorá buijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.